Punta na kayo ni Daddy dito, tsaka ni Chloe Daddy. Naiwan mo nga yung bag mo. So, here na. Here na tayo sa Resorts World. Tatanong natin kung saan ang Rizal. Ay, yung t-shirt mo, Jumps Artist. No, may Starbucks, oh. So, kaya tayo. So, ayan na, yung mga classmates mo. Ayan na yung magre-recital. Our makeup artist, Tita Joanne. Let's go eat. Ay, ako nag-formation yan. Yoko, yoko. Oh, walang coach yan. Walang kasamang coach ang Makati, kawawa. Kasi angas, angas. DJ CXL. Gonna make you sweat till you bleed. Vai ficar de toma,
Cafucadinho, tomatão, cafucadinho. Manda tomar no cu, cê sabe que eu tô gostando. Vou empinar com o bumbum preparada, vem me empurrando. Me coloca com calma pra não entrar machucando. Me coloca com calma. Cafucadinho, tomatão, cafucadinho, tomatão, cafucadinho.